Väajen Sindach jinjen wie wieda met de Rieej von Bootschoft, waut wie nanen Gott leewen un Menschen deenen. Un daut es onse Vision hia bie Lebenswasser Kjoakj. Un wie haben jeseenen, daut fangt aun met Gloowen. Dan jeit et no wausen, no deenen un dan no buen. Un soo väajen Sindach kjikjt Pastor Jacob no dän Thema von wausen en ons jeistlichet Läwen. Nu, wan wie ons jeistlichet Läwen vejlikjen dan met eene Plaunt, waut Frucht brinjen deit, daut fangt aun met een Korntje. Un daut kjenn wie sajen, es uk ons Gloowen. Oba doa woa wie nich bloos bliewen, wan een Korntje, waut nich oppwausen deit en eene Plaunt nenn un waut Frucht brinjen deit, es doot. Un daut halpt nich soo väl aun met daut Korntje. Un krakjt soo es et en ons jeistlichet Läwen. Daut Gloowen es de Korntje. Oba wie wellen nich bloos bliewen bie eemol Gloowen haben. Wie wellen wausen un wie wellen Frucht brinjen. En Johanes Kapitel 15 hab wie de Jeschicht, wua Jesus vetalen deit met de Menschen rom am. Un hee sajcht, daut hee es de Wienstock un daut wie sent de Ranken. Un wan onse Ranken aun de Wienstock sent un de Wienstock es aun de Ranken aun, dan woa wie Frucht brinjen. Un hee rät uk, daut Gott es de Wiengoadna. Un hee woat de Ranken aufschnieden, waut kjeene Frucht brinjen doonen. Soo, wan wie Ranken sent un wan wie aunjekjnekjt sent to Jesus, dan brinj wie Frucht. Un wan wie nich Frucht brinjen doonen, dan sajcht hee, daut Gott schnitt daut auf. Un soo, wie wellen biem Gloowen haben, oba dan woa wie wausen un wie wellen Frucht brinjen. Un de Froag es dan, waut es de Frucht? Un en Galata Kapitel 5, Varsch 22 seenen wie daut: Dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk. Soo, dise Dinja sell wie en ons Läwen seenen, wan wie jeistlich wausen. Un dit sent onse Frucht en ons jeistlichet Läwen. Soo, eene Froag fa die: Hast du dise Frucht? Kaust du dise Frucht seenen en dien Läwen von dan, waut du Gloowen haudst jehaut? Ooda sent doa noch kjeene Frucht jebrinjt, du haudst bloos eemol jejleeft un dan wia et bloos doa jebläwen, ooda wia bloos een Korn jebläwen un du haudst never kunt wausen? Doa sent mearere praktische Wäaj, woo wie kjennen wausen. Daut es de Bibel läsen, bäden, fausten, en de Kjoakj foaren, met kjliene Gruppen sennen, met aundre Frind toop sennen, waut uk Christen sent, waut uk jleewen doonen, waut uk aula toop wellen wausen. Klaussen nämen. Veschiedne Dinja kjenn wie doonen toom wausen en ons jeistlichet Läwen. Soo, wie wellen nich bloos een Korn bliewen, waut never oppwausen deit un Frucht brinjt. Wan Gloowen onen Woakjen es doot. Soo, wie wellen aula toop wausen en ons jeistlichet Läwen. Gott säajent, hab eene goode Wäakj.